Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Gelê temaşekerdoxê ma, azîz, şima xeyr ûmê ser bernameyê ma û Qala Reşt. Înşallah êr iş yew çend misafirûn xwu ra, yew çend mêmanûn xwu ra pîya ma yew çend meselo ser, yew çend dehkero ser qal kên, qisey kên. Em mêmanûn xwu, misafirûn xwu dûn şima şinasnayîş, ama verê ev vûn, ma iş kum meselo, kum dehkero ser qal kên, qisey kên, ez ayin vaj. Şima r malum, şima r ayûn, 607 roj o Xezze yo soykırım, yo tertela dest siyonîstûn ra, bin ra. Heta ankê 60 hinzar ra zaf însan, zaf yin lîro qic siyonîstû kişt. Ma en verê ino tertelê Xezze ser qisey kên, wesfê ma însanû, ma pêrun hem musulmanetê ma ra hem însanetê ma ra wesfê ma çin a, ma gun se bikir, se mekir, ma înşallah derheq ina qise kên. We dima, inke malum şima ra PKK nizdîyê 40-50 serr o memleket ma huzur nêverda. Û êr yew dewir newe dest pê ke, silah, tifing ca verdo. Pekî ma nê ra pey gun se bikir, se mekir, û PKK heta inke çina ke, çina nêke, ma înşallah binê ser PKK qal kên. O de ma, şima zûn, şima ra zayûn, zûn ma Zazakî, ma bentarê xwu de zî înca qal nêkên. Û zûn ma bin vîn, zûn ma ha bin kor, lîr ma z, qij ma z, û ma z bentarê xwu, kê xwu de zî qal nêkên. Dest vijneyş marîfî de, Milli Eğitimî de nizdîyê 6 milyon nêm mekteb wertî, mekteb mûn, öğrenci û talebû ders vijnay. Zazakî sadece 8000 vijna. Ay ra, yanî ma Zazayî z war zûn xwu nişên vijî, ma pey inaya ser ma sinê gun war zûn xwu vicêr, ma çara gun dest pê bikir, ma sinê zûn xwu bikir şa. Înşallah ma derheq inay diz, înşallah qisey kên, qal kên. Gorê inê dehkiro ma misafirûn xwu ra, mêmanûn xwu ra sualûn xwu persên. Ez wazen misafirûn xwu, mêmanûn xwu bid şima şinasnayîş, di mêmanê ma êr ha misafir ma, gelê temaşekerdoxê ma. Unîversîteyê Xarpêt ra, Firat ra, doçent doktor Mela Tehsîn Kazan misafir ma. Seyda, ti xeyr ûmê. Xeyr mûndîv, Allah selametî bid, şewê şima xeyr bi înşallah. Huma razî, Allah razî. Seyda Mala Cemal Çınar iz misafir ma, mêman ma. Seyda, ti xeyr ûmê, şewa şima xeyr ba. Xeyr mîyan bi, Allah razî bo. Şewa ma xeyr bo. Înşallah programa ma jî Allah Teala xeyrî bikero wesîle înşallah. Huma razî. Mela Tehsîn, ez qayîl tu ra dest pê kir. Malum, Xezze nizdîyê, yanî 67 roj o, 20 aşma zaf o, yew tertele, yew soykırıma yon meydo. Û nizdîyê 100,000 însû tûna bîn herdê, tûnin cinazeyên hawanay, tûn huma cinazeyên zî nêhawanaya. Û nizdîyê 200,000 iz darbicê est. Û unu, yanî tertele zî ha dewam kön, wasfê ma, wasfê alimû, wasfê hukumdarû, wasfê sultûnû çina, ma gun se bikir, se mekir, kerem bikir, seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Wexto ma behs Xezza kên, înon bikir, huzur ma, rehetîyê ma bena vila. Yanî Xezze d sadece înson nimo kiştiş. Aw go wahar ruh yo, aw go wahar heyat yo, çinê ben. Yanî Tabîr ca dib se Yahudîyon kerra kerra ser niverda. Nî vaş verda, nî heywanet verda, nî înson verde, nî qij verde, nî cinî verde. Yanî Gazze d heyat nimend. 600 ruejo, yanî maalesef qolde Erebuna ma hon sadece gueştarî kên, ma sadece honî onîyên tira, cigêr ma vêşyo, tabîr ca dib se rueşnayê çimon ma rişya, feqet Gazze d zulm kafiron, zulm zalimon, bütün hîddet xwu ra, bütün ezametîyê xwu ra hon dewom ken ve ma Îslom iz, ma sadece hon onîyên tira, belkî ara sıra huzun ma gen, belkî ara sıra ma üzülmüş bên, feqet Gazze her ruej ha qerbinon xwu dona, her ruej Gazze d qij ma hon yên kiştiş, her ruej Gazze d cinî ma hon yên kiştiş, namus ma paymal bîyo, feqet ma Îslom sadece ma honî onîyên tira. Cenab-ı Hak eger yo musîbet ma Îslomon ser zê varun wusar bivariz, înon bikir ma heq kerd, daha zîyedin êz ma heq kerd. Cenab-ı Hak pê lutuf xwu ra, kerem xwu ra, ezab xwu ma ser nivarn. Gazze riz Allahu Teala yo bêr xêr akir. Ay biron ma, yanî mesela, serrê 1067 id, bütün devlet Erebon qarşu Yahudîyon id herb ke, herb yin sadece çend ruej dewom ke. Feqet elhamdulillah Gazze halqi, şar Gazze, Îslom Gazze, 600 ruej qarşu sadece Yahudîn id nî, qarşu bütün dünya d honî mucadele xwu dewom kên. Elhamdulillah heta êr ard, heta êr Homê teslîm nîbî, înşallah êra pêz mucadele xwu bi ezametîyê xwu ra yî înşallah dewom kên. Pênê în mucadele yin diz înşallah Cenab-ı Hak zafer ve nusret xwu yinir muyesser ken. Huma razî bi Seyda. Seyda Mela Cemal, hanî ma zonik, ma vûn alim, seyday, waris pêxemberûn ê. Û êr pêxember ma beyntarê ma d bibîn, arê ma d bibîn. Eceba se kerdîn û ulema gun êr qarşî nê tertelê soykırım Gazze gun se bikira? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه. Allahu Teala ê musluman birayê ma yê ge no di serrî yo, yanî 600 roja ge ê mucadele xwu danê, cîhad kenê. Gama bîn Mela Tahsîn, Allah şi ra razî bo, ey jî îfade kerd. Yanî Gazze sad, uca de Yahudîye tenya de lej nêkena. Evet. Mucadeleyê ci, cîhadê ci sadece qarşîyê, yanî ver, Yahudîye ver, Amerîka ver nîyo, temam de zaliman de dinyay û en sîlahê girdî, en sîlahê mutesîrî kamcî yê se, ê qarşîyê înan mucadele kenê. Heta nika, mesela, jew, ma vajim malbatê de zêdê Gazze zeîf û zê Îsraîl û Amerîka û Îngîltere û Fransa û Almanya û batî pêriko zê înana dewletê hendayê ge bi sîlahê quwetê ci bol bo, sîlahê ci bol bo û nê hena bolî û wena zeîfî bêrê pêqarşî û bi serrana nê feqîrî, mustezafî, mezlûmî, mexdûrî qarşîyê îna vero bişê vinderê, Tarîx de çî de winayî mi nêwendo. Tarîx de mi çî de winayî nêwendo. Ayrıyeten, û tarîx de hendayê alema Îslamî hendayê bol bo û orte de helqa da alema Îslamî de nê birayê ma muslumanî ê hendayê zulm û tezîq de sîlahan de gawre binde û veng muslumanan ra nêvijîyo. Tarîx de eno çî wina jî, yanî mi nêwendo, ge esto jî mi nêvîna. Ez raştê ci nîyama. Dena fin zek to nêva Peyxamberê ma aleyhîsselatu wesselam vano, "El ulemau weresetul enbiya." Alimî warisê peyxemberan ê. Peyxemberî mal nêveradanê. Ê edeb veradanê, tewhîd veradanê. Mîrasê îne tewhîd o, emelo salih o, cîhad o, ummet a, yetîmê ummetê, cenîyê ummetê, namûsê ummet o, haysiyetê ummet o, şerefê ummet o, feqîrî, cenî, comêrd, qeç û pîl, enê pêriko warîsêk Peyxemberê ma aleyhîsselatu wesselam veradayê. Ha, de nafin alimî warîsê peyxemberan ê aleyhîsselatu wesselam ma vanim. Hedîs sahîh o, sahîh o. Pekî no çirê ewro alîma ra vengê do, bol vengê do nêvijyeno? Mesela, dinya de ma dînenim, gawiro mîyan de, heta Amerîkayî mîyan de, Îngiltere mîyan de, öğrencîyê xirîstîyanî, öğretmenê xirîstîyanî, yahudî veya bêîmanî, bêdîn, bêîmanî, îman bi Allah nêardo, ê jî dahî xwu lûnenê, çîyê kenê, qayîlê ke çîyê bibo. Hebê ray şinê, hebê bi feka qarşê yönetim de xwu vijênê. Feqet Îslam alimî mîyan de cayê de ne yürü emine mesela talebey ray şinê, yanî qiyam nêkenê. Ne akademîsyenî ray nêşinê. Efendim, pekî no çirê wina bîyo? Nê alimî, hanî jewê ci nêbeno, didiyê ci nêbeno, hîrê ci nêbeno. Ma qe alîma mîyan de keso ma vajim, warisê, vajo, ma warisê Peyxemberî aleyhîsselatu wesselam ma çîyê bikerê çinî yo. Tîya de ez gorê xwu bişî vajî se, yanî meselê do bol muhîm ez kena vajî, o jî no yo. Di çî temelê alema Îslamî ey ser o virazîyeno, di çî ser o temelê Îslamî, alema Îslamî virazîyeno. Ê di temelî jî ehlê îlmî ra vistê dûrî. Jû alimî, mesela toplumî senî îdare bibê? Îdarê ma senî beno? Kam ma ser o amîr bo? Mêrdimo amîr gerek wesfê çiçî bê? No alema Îslamî 150, 200 serr o fek ney ra verada. Qandê coya însano ke ehlê amîrey nîyo, însano ke muslumanan rê nêveşeno, însano ke îlmî ra mehrûm o, edebî ra mehrûm o û eger quweto ke, qudreto ke îlm û îbadet û îtîqadî ra nêro, o bi sîlaha bo, bi destana bo se, o jî ewnenê hesab de xwu. Mesela ewro Tirkîye qarşî Amerîka, ti bonê amordena ti bonê mileta Tirkîye û bonê Amerîka, Amerîka quwetlî ya. Ti amordena sîlah û merdimî bonê Erebîstan û Amerîka, Amerîka quwetlî ya. Feqet agêrê ra xwu ser ti vajê ez mi îman bi Allahî ardo, Allah kişta mi do. Ez qandê Allahî kena warzî ti vajê û arê to Allahî normal bo, doğru bo se, çîyo ke Allah nêşo bikero çin o. Demek ki noxta en önemli jû, çünkü 150, 200 serr o ulema, qismê ulemay yönetim ra dûrî visto. Heta belkî mesela ma hin vajim alimê ke anika ana ê girdî, alimê ke namê ci esto û mîletan mîyan de her kes çi selaseno ti înan ra behs bikerê, Înan jî ti vajê sera en tayn, en tayn, en tayn, sera 70, 75 ci merdimo alim, ehlê îlmî gerek amîrey rê, amîr vajo gerek alim amîr bo, gerek mesela sîstema ma gerek gorê şerîetî bo, gorê Qur'anî bo, gorê wehyî bo, gorê sunetî bo. Kamo ney vano se alimî belkî, yanî sera 75 ci alimî dayî vanê to xo şaş ke. Çi îşê ma uca esto? Ê wexta ma nêşirê uca, êk zê ma dişmiş nêbenê, êk zê ma nêwanenê, êk zê ma nêzanenê, ê şinê uca, ê hebê şinê uca benê xirxizî. Hebê benê tersenê nêwatanê vengê xo bikerê. Hebê benê tirşikçîyê Amerîka, yê Rûsya, yê Çînî û bi destê înan a Amerîka û Îngiltere, Fransa, bat her neyse, nê zalimê girdî bi destê înan a xelqê xo jî, mileta xo jî bi înan a îskan kenê. Nêverdanê ma nefes biyerê. Nêverdanê ma nefes biyerê. Ewro ma nika şirin meydanê cayê duayê biyer bikerê vajê ya Rebî kamo gi Xaze rê yardim nêkeno tu bela bide ci. Kamo yardim keno tu yardim bikerê. Ma na dua ma de belkî dua ma biqedîyo nêqedîyo polîsî bêrê ma biyerê vajê şima, a, şima qarşîyê amîre vijyayê. Şima zewtê danê amîre. Qandê ca no jew. Ê didin jî, yanî jew o ca alîma ra giroto, ê didin o ruh, yanî o dişilmişbîyayîşê alîm, wazîfê mi çiçî ya? Wazîfê mi ca de herûna pêxemberan ez, warîsê pêxember aleyhîsselatu wesselam ya. Hekî warîsê pêxember aleyhîsselatu wesselam ma qe jû pêxemberî amo cayê memleketê de, mîletê de, dewletê de qe vato mi rê lazim nîyo, kam xo rê zîna keno, heram weno, kam kamî kişeno, mi rê lazim nîyo, ez xo rê bewnî nimazdê xo, bewnî taharetê xo, bewnî ewdazdê xo, no besê min o. Jû pêxemberî no nêvato, jû Yunus aleyhîsselamî Nînowa de vato, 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 kes zê ca nêkerdo. Yanî ege qisa ca de besa ma hîn vajî toy tirkî vanê söz yerindeyse. Yanî qisa ca de besa, vato ya Rebî, qulê tu ez ci rê se vanê înan nêkenê, ez a sarê xo gena tîya ra şina. Allahu Teala o bi wahşî heywanêna, wahşî heywanêna o îmtîhan bîyo. Yanî masê do gird Hezretî Yunus aleyhîsselamî geno daqurtneno. Allahu Teala ci rê vano vinde, eger poşman bîyo se ey veje. Eger poşman nêbîyo se, ayet-i kerîme vana heta roja mahşerî o do hinî uca o hepis de ey de bimano. Feqet Hezretî Yunus aleyhîsselamî zêde peyxemberan de bolana vato ya Rebî mi nefsê xo rê zulm kê, bê to Allah çin o, tu subhanê, ya Rebî mi tewbe kê. Ha, Allahu Teala balix emînî rê vano, masî rê vano ti ey ber çek memleketê ci wa fina dewam bikero. Jû peyxemberî finê yanî. Mesela umrê xo pêriko winî nê. Finê cayê de vato mi rê lazim nîyo artık sarê xo biyerî şîrê nê goştinê ronime se kerî tîya. Vato, senî win vato se Allahu Teala ceza daw ey. Quran sîstema îlahî, sîstema îlahî yanî vatena emr û fermanê Allahî amo kotî se uca û hedefê ci jî temamê dinyayî de no hakim bo diye Allahu Teala Quran rişto. Ê ma nîmê Quranî û ney vera de ma vajê ma rê amîrey û meclîsî û wezîrî û baqanî û mîletwekîlî ma rê lazim nîyo, ma çîyûn ma rê lazim nîyo. Mêrdimo alim gerek nê çî de nêuğraşmo, ne kar nêkero. Ra nê binde nêkewo vajo se, însan kuno no ma yetkî însan dest çin o. Ewro jû gazetecî, ti ehlê medyayê wa yanlış fehm nêbo. Yanî ewro gazetecîyê, muhabîrê, alimî ra vêrî yetkîyê ci esto. Alim ha esto, ha çin o, min emin. Ve bol alimî ê namê ci hebê alimî Gaza de mileta mirena, ê tenûnê vijênê vanê Allah azmîna mi, kursî ser o mi, cayê ci senîn o, kursîyê ci senîn o, o kursî gird o, wêrdî yo. Verdê kursî Allah kotî di bî, ne çîyok mi rê lazim o, ne to rê lazim o, ne îşê Gazze pan beno. En to ne ya xwu rê em benê, meşgul benê. Çi rê? Çünkü alimîna, alimî de artık basîretê ci de, ferasetê ci de, ewnayenda ci de no çî winayin çinî yo. Belê. Seyda, ma şi, çend deqîqeyê ma est, hanî zaman ma, Ustad Bediüzzaman Said Nursi, Şêx Said vano ki, vano alim û amîr ya zê nê di çeşît wêrdene. Mesela wêrdena ma ya qatix o, yanî ya çîyê heywanan û qatix o, ya jî hububat o, yanî xelo, cewo, nihayê, mercû we neyse kî. Vano nîne mîyan de muhîmê ci esto, yanî en muhîmê ci çiçî yo û en xefîfê ci çiçî yo. Mesela qatixî mîyan de en muhîm, en o vay û muhîm ruwen o. Ey dima şit o, ey dima mast o, ey dima do yo. Hububatî mîyan de jî en muhîmê ci xelo. Ewro belkî çîyo bîn bîyo vay, ama normal bê xele nêbeno. En muhîmê ci xelo. Dima mêrcûwê, dima cewo, dima nihayê, dima simer o. Ma win vajin. Vano ke, Şêx Seîd vano, eger vano do xirab bo, o do tirs bo, to do biqesîne, to ê xo ro toraq kerê. Ti ey nêçekenê. Mesela mast xirab bo, o do tirs bo, to do ey do kerê, ruwenî ci ra vejê, do ci bişimê, beno. Şit xirab bo, o do heriş bo. Tirkî vanê azix. O do heriş bo, fina wirîyeno. Feqet ruwen xirab bo, ruwen xirab bo, ne her weno, ne kutik weno. Beno zêr. Gerey çeke. Tena mesela hububatî mîyan jî mêrcûwî xirab bo, yanî işpijî dekunê de. Ti bena roj ver vindarnenê, işpijê perenê, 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 ti şenê bir tane xwu rê şorba kerê. Nihay kermî dekunê de, tê kermanê ci vejê, ti ke şenê hem bûrê ya qe nêbo jî ti tanenê, danê heywanan. Cew fina hîno mesela, cew jî eger bibo hî, ti şenê bişwê, ey fina bitane bide heywanan min benê. Feqet eger xele finêge bibo hî, yanî tanî de, tanya aw dekewo ci se, boya tuwaletî ci ra yenê. Ne her weno, ne kutik weno. Huma razî bo Seyda. Ha, demek ki amîr û alimî bol muhîm ê. Nê weta xirab bibê se, zi memleket zehirlemiş beno. Vano nika memleketê ma qancuya zehirlemiş beno. Tabî alimê sağlamî, amîrê ge qarşîyê gawro xizmet kenê, qayîlê çîyê bikerê, ma înan mustesna kenê. Alimî vanê el îstîsnau mîyarul ulûm. Yanî çîyo kes, mesela hebê çî pêra abirnayena mesela, pêra abirnayena mesela eyarê îlmî ya. Belkî kê ra dir heqê xo helal kenê. Estağfirullah Seyda. Humay razî. A dehkera mesela ma ya bîn, malum şima ra zayun, 5-6 aşm o, hatta daha zêde o. Ina yew dewir newe Tirkîye ha dest pê bena. PKK silah ca verduna. Labelê ma ya binê wazên qal PKK bikir. Yanî PKK sinîye mê munina milet, seke, siney, senîye ke. O wera pê êr ino dewirid newet, tifingû ca verse, gun se bikirik, heyne sey PKK yo bela ser însanun ma, ser bajar, memleket ma uno bela meyir. Şima ra zayun, hele hele bajar ma, dewun ma, warun ma, zaf zulum pîl imê meydun. Genc ma, xort ma kişey, tun însun ma huma ha pêberdo, tun ya bîn herdo. Ya yo zulum pîl ard meydo, o hene yo fikir necis iz vist, yo fitno pîs vist miletê ma, ma gun se bikirik, ini fitnî werte ra hawan, Seyda dest pê kir, Mela Tehsîn. Aslında Muhammed Hadi, eger musaadê tu Sêde Mala Cemal esse, mesele Gazze ile ilgili ez qayre yo di kelamun vaj, yo di cumlun, Belê, yo di Seyda. Kelamun vaj. Aslında ümmet, İslam ümmeti qey êr ha in hal da. Ina ümmet çi wext wirzena we pê? Ina ümmet çi wext dêst xu kena berz? Ina ümmet çi wext biron xu ir, yanî cê yîn id, kiştê yîn id ca gena? Çi wext ina ümmet o derd go, keder go êr Gazze d est, çi wext ina ümmet o derd, o keder zerrê cigêr xu d hîs kena? Aslında derheq inê d Sêde Mala Cemal epey çî va, yanî qal raşt va. Hazretî Sewban ra Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Hazretî Sewban ma rê yo hedîsî neql ken. Resûlê Ekrem vat, yanî bi îxtîsar ez vaj, vat zaf nîzdî ra qarşu şuma ra çiqidi înson sêr sifrî ra yen pîser, qarşu şuma ra ay ummet bîn, millet bîn o qidi yên pîser, yên yo ca. Zaf nîzdî ra vat Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselem. Sahabun ra yo merdim vun, "Ve min qilleti nahnu yewme izin." Ya Resulallah, ve min qilletin, yanî a ruej ma kêm ê, ma zayîf, ma tunê ay ra, Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselem vun, bilakis vun şima a ruej zaf ê. Yanî sebeb go ay millet bîn qarşu şima d bên yok, şima çiqidi înson sêr sifrî ra yen pîser, şima ser yên pîser, sebebî taytîyê şima nîya, bilakis zaftîyê şima, şima zaf ê, velakîn çiqidi kepuşko sêr ok ra yen pîser, hetî çin yo. Yanî yo faydeyî îz çin yo. Hanî laser wexto ome kew yen pîser sêr ok ra ya. Şima eynî ze ay kew sêr okê vun. Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselem vun, Allah duşmenun şima ra o mehabetîyê şima, o têrs şima, şima yin zerri ra gen ve Allah erzen qelbun şima wehen. Eynî sahabi persen vun, ya Resulallah, wehen çinêw? Aleyhîsselatu wesselam vun, "Hubbu dunya ve kerahiyetul mewti." Heskerdiş dinya ve têrs merg o. Şima merg ra tersên, şima qayîl nî bimir. Îşte in, tabîr yerindeyse, yanî qoldê tirkuna, şima pêrîşon ken, şima ken vila, şima ken werdê şar. Rene Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselem derheq alîmûn id "Sınıfani min ümmeti" von. Ummetê mi ra di sinif înson est ki, wexto în îslahîv, în rindîv, holîv, ummet bena hol. Wexto în bixerîb se ummet xeripyena. Rene persên Resûlê Ekrem ra, ya Resulallah, în wird sinif, yanî hend muhîm di sinif ki, ummet îslahê yîniz, xeripnîyayîş yîniz, fesadîyê yîniz bağlı în wird sinifûna, în kum? Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam von, umera yoz alim von. Yanî aygo emir hunî dêst yîn do, yetkî han bîn dêst yîn de yo yî, ayê diyîniz alim von. Eger alim îslah bibse ummet bena rind, eger alim bixeripse ummet xeripyena. Êr Îslam ummetî sebeb xeripnîyayîş yîn, înon, yanî wa sêda qusur nîyon, zaf sebeb yîn alim ma yê, zaf sebeb yîn mallê ma yê. Yanî tarîx ra, ma onîyê wexto tarîx ra, Îbrahîm Paşa rojêk şin Şam, Şêx Saîd el Helebî hon ders don, nîn xu kê hêt qîblî ra kê derg, honî dersê xu don. Wexto walî yen zerri ningon xwu nûncen xwu, kaş nîken hêt xwu ra. Tabî, epey zuar walî ra şina. Yanî walî von, ez walî Şam ê, ez umîya cumî, Şêx Seîd el Helebî çiqid ningon xwu kaş nîken hêt xwu ra. Yanî tabîr ca di se von qarşu mi di yo edepsizî kerda. Ez gereka ine bîye ceza nivêrd. Tabî epey tefekur ken, dima von, ya ez ke yo ceza zî bi ci se, belkî bedelî yê zaf ağır ben, yanî bedelî yê zaf pîl ben, en îyîsî von ez Şêx Seîd el Helebî îmtîhon bikir. Venda dun yavêr xwu, tira von, von ez yo bina zerdon duna tu, ber bid ci, eger xayeyî dinya se zaten yen fehmkerdiş. Şin rene Şêx Seîd el Helebî hon derson xwu don, nîn xwu hêt qîblî ra kê derg, sêda zon erebon mûn id in qidi yo adet est. Yanî cumîyon id genellikle derson xwu don, feqî yin yên cumî, yanî cumî aynı zamanda wext, yanî Resûlî Ekrem ra tepiş, heta in tarîx ma, tarîx ma nîzdî, o qidiv, yanî cê medenîyetîv. Her cumî aynı zamanda yo zanîgahîv. Feqet yen von, Şêx Seîd el Helebî ra von, walî von tu rî yo hedîye şawita. Îşte zerrê ina keset hend altın est bîger. Şêx Îbrahîm, Şêx Seîd el Helebî, estağfurullah, tarîxî yo cewab don. Von bira şu walî xwu ra vaj. O merdim go qarşu walî ning xwu kaş nîkê, hîç dêst xwu hêt ay walî ra ken derg. Ay peron yi, zerdon yi ber bid yi. Eke en mesele ma pîl, mesele Xezze z ina wa. Bo şar Xezze têrs mêrg tabîr ca di se mağlub kerd. Yanî merg çinew, yanî merg kişt aslında şarî Xezze. Tabîr ca di se. Ama ma halen, ma rehetîyê xwu ra, ma rehetîyê xwu ra, ma peron xwu ra, ma heyat xwu ra, ma çîkê xwu ra ma dest tira nîkerd. Heyat ma aynî şekil hon dewom ken. Ma û yin Allahu Teala bo siba ra bî rueşon, siba Erefo. Belkî milyonlarca qoldê Tirkon a, Îslom honê siba şîn kuy Erefî, siba Erefe tid vindên, belkî mînat bi henzarona qerbon sari birnên. Xezze her ruej canlı, yanî qoldê Tirkon a, canlı canlı, weş weş qijon xwu han kena qerbon. Yanî ferq arê ma û yin id zê ferq arê meşriq û mexrîb ib. Ma heywonon xwu sari birnên, yo honî qijon xwu don sarbirnayîş. Allah eger hesab ine alîmon ma ra, mallon ma ra, eger pîlon ma ra, Îslomon ra pers se, înon bikir. Qedîyayê ma zaf zaf zehmet. Qedîyayê ma zaf zaf zehmet. Ya ma Îslom, mesela, Humê çend ruejî kê ra ver, yanî heta vîzêr, ya yo qij, yanî şîyo çî bîger, yanî yo bina erzaq bîger belkî, belkî yo nûna wişk gen, yen kiştiş. Îslam alemî, ummetê Îslomon ha nîşkena yo şuşê ok birest Xezze. In zîllet ma rî bes, ina rezaletî ma rî bes a, ina perîşonî ma rî bes a. Belê, Seyda. Yanî meselê Xezze, işin doğrusu mi va yo di kelem derheq yê di vaj, ay ra ma girmiş îte bî, ama ti von se isterse sorî tu bîniz ma cewab bid ci. Belê, belê Seyda, dewam bikir. Wela Gazze kum teref ya ki tepiş una ya, yanî sey Gazze, Seyda ti şî, ti xura wext abluqa dis ti şî tu Gazze dî. Sey Gazze yew cad, yew doktor cinî, 12 serrî, 10 tenî lîrê bên. Û new tenî lîrê yo çî, yo bombaya merên. Yanî o pêr veşeya merên. Bên paramparça. Yanî mêrde a cînek iz şi. Yanî mêrde yê şehîd kot. Ya Allah için, ma Allah için vaj. Ma çi qide hesabinê dinya? Yo cinî bütün qij xwu, tor mîyerdê xwu ra şehîd de, qerbûn de. Qerbûn de semêd în dîn ra, semêd şeref Îslamûn ra, semêd îzzetîyê Îslamûn ra. Ma çi qide hesab dûn Allay? Hanî ma birê yobînûn ê. Allah Hucurat Suresi di nivûn, "İnnemel mu'minûne ihwetun." Ancax Îslûm birê yobînûn ê. Biratîyê ma han ça da? Yanî, düşünmüşüf, siyonîst, baş siyonîstûn pîl yin Trump yen, îşte, çi, Suudi Arabîstûn id, Birleşik Arap Emirleri id, yanî cinî Îslamûn sarê xwu kên a, qarşû yid secdi bên. Ina rezaletî ma rî humê bes nîya ke Sêde hela bîn va, Allah tira razî b. Sêde va ya halen ma Îslûm alim ma Allah îstîwa kerd sêr erş yûn nîkerd. Allah Rahman hon sêr erşa yûn honê, Allah ir mekan est yûn çin o. Ma halen honê înûn xebêr dûn. Hanî vûn ya Hasan Basrî ra persên vûn, ya Şêx Hasan Basrî, yo merdim guynê aşpijûn û kekûn, eger pêrîn yi ra biv numaj bikir se, numaj yi şin yûn nişin? Vûn Şêx Hasan Basrî rahmetullahî aleyh vat, yaw şima ey şar Kufe, şima tuêrn piyexmêr kişt, şima ayê nipersên, şima ûmê guynê kekûn û aşpijûn mi ra persên. Şima qe Allay ra nitersên? Yanî, Birleşik Arap Emirliği, Suudi Arabîstûn id veya cûn bînûn id, yanî mesela dewletê ma diz, Türkiye diz êr. Halen ma honî petrol Îsraîl mûn xwu ra şawên. Belê. Halen merdim ma aygo muntesîb dewletê ma yê, hanî Tirk vûn ya çifte vatandaş, di taraf ra vatandaş dewletê, 4000 zêdîyêr înson îta ra şû Gazze d qij kişt, pêser omo, 165 heb, ez xeta nîkir se raqem id, 165 heb aca d geber bîyo, yo qisim yin bî darbijin ome îta Türkiye d tedawî yin bîyo, halen ma honê îzzetîyê Îslam ra, Muslumunun ra behs kên. Allah hesab ma rehet kir. Cenab-ı Haq ay birûn ma rîz yo bêr xêr akir. Taraf xwu ra yanî înûn bikir, yanî ma tabîr ca di se ma her çî xwu ke vîn. Ama yin şeref iz guret, haysîyet iz guret, bî 600 ruej. Hela bîn şima nuştiv, 60000 înson umo kiştiş, şehîd kot. Aslında 60000 nîyo. Înûn bikir Muhammed Hadî. Yanî ez eşkena tu ra vaj 300000 zêdêr înson umo kiştiş. Belê. Yo qisim yin halen honî bîn her de. Yo qisim yin honî bîn kerrûn de, bîn betûn de. Yanî Gazze durum o qido. Bo yo wayê ma, mîyerdeyê umbaz mi şehîd kot, ara sıra îşte çîd ez vînena. Inê nuşt, yo mesajê enê: Ya Rabbî, ti şehadetî nasîb mîz bikir. Hîrê heb kêneyê est. Ya wullahî alim ma, alim ma derken sadece in alim ge go honî, mallay ma go honî Doğu de, Güneydoğu de, yanî bölge Kurdun de ez înun qest nîkena, Zazun de înun qest nîkena. Alim ümmet, tabî mutlaqa îstîsneyîn est. Wullahî ma hendê cînon şar Gazze dahî nîbî. Ma hendê qijûn yin dahî nîbî. Belê. Sedat, ti wazen se a mesela bîniz derheqê yo qise bikir û wera pê ma qal dun, wa Seyda Mala Cemal Çınar qise bikir. Kerem kir. Yanî ena mesele ma nizdê 50 serra Türkiyet, memleket mat, gerçekten de guyn rişya, înson ome kiştiş, warê ma vêşê, dew ma bî vila, înson ma pêr perîşon bi. Belê. Feqet êris hem devlet hem yönetim yo karar guret. Înşallah bi xêr ben. Yanî kumcad sulh bibse, acad xêr est. Qur'un dahî vun, "Ve sulhu xeyrun." Sulh id her zaman xêr est. Yanî yeter ki wa însun nêr kiştiş, wa guyn nêr rişayîş. Yeter ki wa biratî bib. Yanî ez yo Îslum a, yo Müslüman olarak ez in qidi düşünmüş bena. Ez vuna tefekur kena. E vuna kumcad Îslum esse, in hudud go arê mad umê viraştiş, ez qayîl a în pêr wera dî. Yanî ummet tek parçiv, yokiv. Yanî înun bikir, însun umo kiştişiz, yanî yo dawez wertid çin ya. Tamam, zamun verid, elbette yo ırkçılığı, özellikle taraf devlet ra, hakim zümre ra, yanî sebep zaf ê, sebep sadece yo nê. Yanî ma Îslum genellikle ma sürecun xeber dun. Aslında gereka ma bon xîtam gurî ra, pênê gurî ra. Evet. Pênê gurî êr ma ome resê îta. 50 serra înson yo bînon kişt, hatta yo zamun niverdên şar ma şer batı, ay batı biyerê hêt ma ra, yo fitne pîliv. Allahu Teala kum ben sebepse, kum ben wa bib, yeter ki wa an adir hunav, yeter ki wa an fitne hunav, wa ana millet yo bina rehet yo nefes biger. Wullahî kum ben ken wa bikir. Sebebî yê, amaçî yê, gayeyî çinê ben wa bib. Ya yeter ki wa tekrar biratî arê Îslumûn id tesîs biyer kerdiş, wa biyer viraştiş, wa ana guyn in fitne arê ma ra wera dî, kum kense ma cîr zaf zaf teşekur kên. Cenab-ı Hak muvaffakiyet bid, Cenab-ı Hak rehet kir. Çünkü in süreç, in durum, yanî zaf rehet yo durum iz nîyo. Çünkü îta giştê Amerîka esta, giştê Ewropa esta, giştê în devlet ke go cîrun ma yê, giştê yîn tê esta. Hatta ez danê çiko xerîb vaj, mon devletê ma diz o, hani Tirk vun ya, karanlık yapı veya bi zon ma Zazakî, o co tarî giştê yîn iz tê esta. Yanî yîz qayîl nî ina mesela tamamen mun ma ra wera dî, tekrar biratî biyer. Yanî înşallah en azında umud ma Cenab-ı Hak ra ino, Allahu Teala ina ok, in adir go 50 serre ho mun ina millet id bîyo we, her taraf iz guret, yanî zaf rehet yo guriz nîyo. Belê. Çünkü yo mesela 50 serra han dewam kena. Hemen hemen her kid mutlaka yo hüzün, her kid mutlaka yo rahatsizî umya meydun. Herkes ina mesela ra yo şekil muesser biyo, tesîr mend. Înşallah Cenab-ı Hak yo o kempuri ve înşallah ina mesela ilelebet mun ma ra diyena wera. Yanî ez bi nezer Îslamîyet ra unyena an mevzu ra, ana mesela ra, mi het, mi çimit, yo merdim Îslum, Tirk ben wizon, Kird ben wizon, Zaza ben wizon, İngiliz vatandaşı ben wizon, eger îmun ard Allêr, piyexmêr Allêr se, Îslum se, birê min o, rueşnayê çimun min o. Belê. Eger îmun nard Allêr se, çiqdê Îbrahîm aleyhîsselam vun ya, arê ma cîye ra abîyo, êr ra pê mumkun nîyo ma biyêr yo ca. Eger Îslum nîyo se, îmun nard se, dadîyê min o, buabî min o yî yo kivi se, birê min yo, duşmên min o. Yo Îslum in qidi unyen mesela ra, in qidi gereka bonci, yanî ırk malum şima o seda zonîta wa qusur nîyon, qarşuyî. Estağfurullah. Estağfurullah. Allahu Teala qebîle qebîle, Hucurat suresi, ma şima irq irq, şuub şuub ma viraşt ki şima yo bînon bisanst. Arê şima tesanut, arê şima biratî, arê şima heskerdiş bîyer kerdiş. İnne ekremekum indallahi etqakum. Allah, Resul Allah iz veda xutbesî xud von se, fazîlet Erebûn sêr Ecemûna, üstünlüğê, pîltîyê Ecemûn sêr Erebûna çin ya. Pîltî, fazîlet, îkram, kerem, şeref bi teqwa o. Resûlê Ekrem dest xwu ben sêr qelb xwu, teqwa vûn ha îta da. Belê. Mesela însantî ya. Hatta Malcolm X, Allah rehmê xwu pê kir, wi vûn irqçılığı yo niweşî ya. Yanî bî 50 serr ra hem mektebûn ma d, hem kûn ma ra, yanî mesela şêrên, dewê, yo dewê Palî veya yo dewê Bîngwel, yo dewê Diyarbek, îşte şima vînên, aja d yo Tirk bedel bütün dünya o. Wellahî eger yo Tirk îmûn nard bi Allê, eger însontî ra nasîb xwu niguret se, bedel cîhûn nîyo, bedel dinya nîyo, bedel yo heywûn dahî nîyo. Kirdi viz eynî yo. Yanî Allah Qur'an id nivûn, kel en'am bel hum edallu sebîla. Yanî belkî heywûnûn ra cîyer. Önemli olan însontî ya. Cenab-ı Haq ra umud ma, recê ma, duayê ma, ma vûn ya Rabbî ti in fitne huna kir, ti in adir huna kir. Arê îsmu zaten meselê ma zaf ê. Yanî Sûrîye d yo meselê ma esta, îşte Gazze d yo meselê ma esta, Yemen id yo meselê ma esta, Pakîstan id yo meselê ma esta, Burma d yo meselê ma esta. Yanî kumca d yo merdim vûn Rab ma Allah se, Muhammed aleyhîsselam pîyexmêr min o se, mutlaqa hon sıkıntı do. In mesele ma sanki tun ma rene bîye ırkçılığı ser, işte in daha üstün, in daha kêm, in pîl, in ırk, Allah haşa. Yani ırkçılığı temel yê seda daha olsun, aslında temel yê iblis ra yena meydon. Belê. İblis va se, va ez Adem ra daha üstün a, daha hol a, daha xeyrli ya, ya Rabbi ti mi adir ra viraşt, wi çomir ra viraşt. Belê. Huma razî bi Seyda. Seyda Mala Cemal. Inke ma, Mala Tahsin nizva, înşallah ene dewir newet, tifingû ca verdûn û yo sulh, yo barış iz bin. Labelê, gorê ina mesela Seyda iz va, mesela binê, yanî zehmet a. Çunkî nizdîyê 50 serr o, hem yew car goyn rişeya, goyn hema ha rişena û înson tûnya pê bêrdê, tûn welat xwu, dew xwu, ca verdayîşî ha teber ray. Aye ra mesela binê çetin a, labelê hêne inak, teref dewlet ra, yanî, esil mesela çina ra mîya meydo, a zihnîyet Îttîhat Terakî ona ırkçılık ra. Ina pergal, ina sîstem, warî ina sîstem haw hima war yê vijên. Ma ina sîstem, ina pergal xwu nêbedelnê. Ina pergal, ina sîstem cay xwu di elî ra, PKK xwu fesk ra, siba yewna PKK nêvijena. Ke ma ina het ra onê se, win ma se bikir, ina, hukimdar, işte reis cumhur, win se bikir ina mesela kok ra hal bikir. Evet. Tabî musade to şima bibo se, qandê Gazze jî son du cumleyê xwu vajî, bado nê konuyan bikerî. Mesela, Gazze'de Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hedîsê xwu de vano, "Ve men lem yehtemme bi umuril muslimine feleyse minhum." Yanî kamo ke girwidê îşê muslumanan a alaqa nêbo û ehemîyet nêdo ci, ser o rind nêvindero se, o îna ra nîyo. Ewro Gazze, meselê Gazze erdê sûkê Yanî ma vanê bajarê mesela. Sûkê, beldeyê, qismê însanî, qewmê meselesî nîyo. Uca de qîblê muslumanan o verîn o ve ê gurewê do bol muhîm ê kenê. Qandê ca tîya de Gazze rê yardim nê, ma gerek dîndê xwu rê yardim bikerê. Ma gerek namûsê xwu rê yardim bikerê. Ma no çima nêewnê pira se ma yanlış kenê. Ê didin, înşallah. Yanî no hina tu tirkî vanê komplo teorî. Vanî nê, yanî ma xayalî nêvanê. Ama alema Îslamî no çend sey serr o hewn da. Gere hebê nîna ayix kerê. Jû merdimo ku mesela hewnê ci xorî bo, nêşo werzo ke ti gerey hebê daha vêşî veng biqîrê ke o werzo. Eke to wina nê, ti daha gerey ya şira ci, ci ra şirê nezdî ya jî vengê xwu bol vejê ke o ancax o hewn ra werzo. Alema Îslamî pêro hewn de, qandê coya vengê Gazze o do bol bivijîyo. Qeçka ra, cenîya ra, comêrda ra, pîla ra, qija ra, heta heywana ra, eminê mesela baxçe de îna ra, rezan de îna ra, dikan de îna ra, êrdan de îna ra, zîraat de îna ra, do vengê do gird bivijîyo ke na, no hewn do gird ra însan ayê bo. Meselê eminî, meselê heqîqey xwu fesh bikero û sîlaha rono. No mesele heqeten Seyday weş ca da ci, ney çîna vatiş bê usuley bena. Yanî sulh di gawirî imrîyanê kesî bê, pêro de, kesî ro nêde, sadece pêro de, fina ke rahatsiz beno. Ê umîşê pê bê kesî rahat keno. Û halbukî ê danê kesî ro jî. Yanî ma pêrkî nîne ra zerar dîna. Merdimo ke kişta şerqê de Tirkîye de bimano û vajo ez qe nê girû ra mi tew zerar nêvînawo. Qe qet ez tew rahatsiz nêbîyo, zûrî keno. Her kes rahatsiz bîyo. Ya îştê xwu ra bîyo, ya aştê xwu ra bîyo, ya kê xwu ra bîyo, ya ewladê xwu ra bîyo, ya meslekdê xwu ra bîyo, ya memurîyeteyda xwu ra bîyo, ya dukandê xwu ra bîyo, ya maldê xwu de zerar kerdo, îlla zerar dîyo. Qandê coya sulh xeyr o, hem jî bol lazim o. Ê didine, yanî eger ma no mesele qandê çiçîya vijîya, no kê vet, qandê çiçîya vet, nê dîrê pêrsa ma xwu ra pêrs kerê û ma nêzanê cewabê ci tam bidê se, ma nê îşî mîya ra nêvijyenê. Jû mesela ummet dengê alema dinya yo. Yanî eger tewhîdî ummet cayê de bibo, hema hema cayê de bibo, dinya dengê xwu vîneno. Ewno mesela ewro Gazze de esîranê serî ê muamele kenê, herbî senî kenê, sadece eskerî de lej kenê, cayê de cenîyê tepşê pa xerabey nêkenê, esîrî ci rê ezîyet nêkenê ve dinya, dengê dinyay hema hema mesela aqlê dinyay, wîjdanê dinyay ve îmanê muslumanan etya de nê hîrê çî amê pêhetek. Çi rê? Çunkî cayê de muslumanî bi emirdê Îslamî ya ê hereket kenê. Yanî, "وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا." Peyxember şima ser o bi şahîd, yanî peyxember wariştiş û roniştişê xwu ya, qisan û vatenda xwu ya, nimaz û îbadetê xwu ya, tîcaret û herbdê xwu ya, imbrîyane û mêrdmeya xwu ya, ma rê o senî însana ser o bi şahîd, însanî ewna îna ra xwu ke doğru se, ma jî gerek zê Peyxember aleyhîsselatu wesselam inî bê. Îşte ewro heta verdê Gazze, tu cayê vajî ya muslumanî daha rindî vajî, xanim kot kot muslumanî rindî ya. Dewleta muslumanan de wina esto, nêzde dewleta gawiran de wina esto. Cayê to nêşayê muslumanan cayê de mîsal, darbî mesel ya tu tirkî vanê örnek. To nêşayê ci rê şahîdey biker vatê ha abo ata muslumanî nê îşte. Ha, ê Gazze ewro muslumanî nê gawirî jî ê pa ayîq benê. Qandê coya demek ki sulh bibo se, sîlah vera de yo, her kes bi düşünce, înançdê xwu ya, bi aqîdedê xwu ya, bi emeldê xwu ya, bi ehlaqdê xwu ya, bi edebdê xwu ya bişo xwu bido fehmkerdiş. Toplum mîyan belli beno kam rind o, kam xirab o, kam hewl o, kam pîs o, kam nêbîyaye o, kam nerind o, kam rind o, belli beno. Wexta ke herb bibo, sîlah orte de bo se, sîlah kê dest bo se, vengê înan vijyeno. Ehlaqsizî bê jî, neçî de dînsizî bê jî, dest, quwetê înan dest o, ê se vajê se, milet vengê înan eşnawenê. Ewro sîlah roneyo, en bol muslumanan rê faydê ci esto. Hema ê ge, yanî kişta ma vajim dewletî jî, kişta ê PKK jî mesela, nê nika umîşê pê benê, qandê çiçîya benê? Nê çirê nîne pîya lej kê, çirê umîşê pê bî? Ney de Allah bizano, jew gawirê jî ney sebebê ney bo, belkî ezabê ci tayn bo, ema no ma rê na, no qapîyê ma nîyo, ma nê kêverî ra nêewnenê nê meselê. Ma na teqa ra nêewnenê nê meselê rê. Ma vanê peynîya nê îşî xeyr a. Peynîya nê îşî xeyr a. Êg nê îşî kenê, qandê xeyrî ya kenê, gerek ma nê jî pê ra abirnim yanî. Ê qandê xeyrî ya belkî nêkenê. Ê qe vanê ma, wa, mesela Tirkî vanê ma Tirkî bibê, dinya de bibê quwetî, Kurdî vanê ma Kurdî bibê quwetî, belkî hanî Kurdî solcî yanî mesela. Ama xeyr peynî de nê meselî de bado ê sîlah veredayen û pek fesh bikero, peynîya ci xeyr. Peynîya ci xeyr. Tamam. Ha. Demê birayê mi Seyda jî va, mesela kufur sîstema Allay bellî ya. Sîstema Allay bellî ya. Kişta dînê Allay, Hezretî Ademî ra hetanî Pêxemberê de ma aleyhîsselatu wesselam, nê pêxembere pêrkin di çî ard. Ju, yanî îman û ma çiçîya îman ardo, ma çiçî îmanê ma qebul nêkeno. Eno pêxemberan no, nê meselê ci pêrko jew, yanî kişta tewhîdî jew. Ama şerîetê ci hebekê pê ra ferqlî bî. Ha, eno mesela Hezretî Adem hetanî Pêxemberdê ma aleyhîsselatu wesselam sîstemê gawre degiş benê. Mesela Quran behsê îman û kufrî keno, nûr, Îslamî bi nûr a, kufrî jî bi zulm a. Nûrî jew jew vano, yanî mesela mufred vano, ama kufrî bi sîga de cem ya, bi usul de ma vano çiçî? Yanî toplum olarak behs keno. Behsê, ama nûr nêvano nûrat. Çunkî nûr ju, zulumatî tim degiş benê. Feqet ê kufrî çîyê ci degiş nêbîyo. Çîyê de ci wexta Hezretî Adem Allahu Teala xelq kerdo, meleka pêrkinê vato secd bikerê, şeytan cina ra o, namê ci Îblîs o, o jî giroto melekut alemî. Meleka pêrkin secde kerd, feqet şeytanî secde nêkerd. Allahu Teala ci ra pêrs keno, vono çirê to secde nêkerd? Vono ena xeyrun minhu. Ez ey ra xeyrlêr ya. Yanî ez îna ra vêrî, mesela wa bêro şima vîrî, mesela Firqa Cumhuriyet Halk Partisi mesela milletvekilî de ci vatî mesela şima yê kenê se kerê ya? Yanî şima yê vanê reya min û ju kurdî jew bo mi? Yanî şexsîyetê min û ju kurdê eynî sewîye do mi? Şima yê ney mi vanê ya? No çiçî yo? Yanî ci çîyo nêmîyayî, gerek farqlî bo. Gerek a tirk a se, ahlaqê çiçî beno, înancê çi beno, o bol muhîm nîyo. Muhîm olan tirk a, tirk nîya. Yanî demek ki no asîbîyayena qarşîyê Allay bi îmtîhandê beşerî ya, yanî însanî ya, o siftîyayînê ci irqçilixe ya, qandê cuya no nêmireno. Komunîzm şino, kapîtalîzm yeno, lîberalîzm vijyeno, efendim, humanîzm vijyeno, nêza se beno, se beno, tim îzm, îzmî degiş benê. Feqet a irqçilixey, çunkî şeytan heta roja mahşerî bi însanî ya û nêmireno, qandê coya Allah muhlet jî dawo ci, qandê coya hetanê şeytan bibo, no fikrê şeytanî gawiro mîyan de no ve nêmireno. Yanî no nêşno hewna. Ha, deqa ewro PKK, ti ma ke PKK rê vajo nîne irqçilixey kerda, belkî qarşîyê ci, yanî tam ca nêvîneno. Yanî êne irqçilixey jî, ê dînsizey kenê. Belê. Sadece qandê mesela Kirdasîyana, Kurdana veya Kurd bölgesiya kişta şerq de, dewleta Tirkîye de mesela ma vajim cao Kurdî estê. Sadece mesele welat nîyo. Înancê îna, düşünceyê îna aynen zêdê Îttîhadê Terakî yo. Îttîhadê Terakî Tirkan mîyan vijyayî, îna gorê xwu hendê quwetê xwu Tirkan mîyan de xirabey viraşt, fîstanê cû, efendim, sarixa cû, cubê ci ronay, ama Kurdan mîyan nêşenê bikerê. Kurdan jî înan bi destê PKK'ye girot. Xeylê xirabey viraşt. Ama dînê Îslamî elhemdulîlah û muslumanî, xizmetê muslumanan, dînê Îslamî heta roja mahşerî do bibo yanî. Çunkî pêxember de ma dima jûna pêxember çin o, qandê coya nêdo mutlaqa bimano. Ayeta ke Mela Tahsînî wend uca de, yanî ez bi xo a Hucurat suresî de ez vana gerek ke hîkmeten hina mane bido ci. Vano inne ekremekum indallahi etqakum. Li tearafû uca de vano ya. Li tearafû sadece falan lajê falan yo, îşte mesela bera felana, eşîra felana, tabî no îşte esto, no îşte esto. Aslında uca de li tearafû urf, yanî urf de mesela kam esto, çiçî esto, gerek ma heqê pê bislasnê. Belê. No çî tey esto. Yanî gerek ney jî em bikerê. Qandê coya ewro mesela alema Îslamî mîyan de çî de ney çinê bi. Verdê Terakî, evet, mesela Tirkî quwetlî bî, Kurdî taynî bî. Ama ardê înan de dêrdê kesî, kesî xwu rê dêrd nêkerdê. Mesela Xocayê Fatîhî jew Mila Guranî Diyarbekir ra Kurd o, jew Tirk o. Yanî kesî nêvatê ez Tirk o ya, mesela dîndar însanî halen. Mesela a nika jî Menzîl de eger 1000 tane murîd esto se, 600ê ci Tirk o, belkî 400ê ci Kurd o. Belê. Belê, Seyda biya yanî Muslumanan mîyan de, Muslumanan mîyan de, ehlaqdê ma mîyan de, elhemdulîlah ha, hala, hana, hana ma mîyan de no Kurd o, Tirk o, ma rê muhîm nîyo. Eger şêx o se ê ma hem ê Tirkan hem ê Kurdan o, alîm o se hem ê ma Kurdan hem ê ma Tirkan o. Feqet me'el esef, yanî bi tewdê nê çîya, hebekê, hebekê kişta, ma vajim kişta rojawanî, zê rojhilatî ya nîye. Mesela, gencê ma pêriko medrese de ya camî de cayê xo ca ra ders girotê, feqet çi wext amê Îstanbul, amê Anqara, amê Îzmîr, amê Bursa, kotî mektebê, mektebê corî wendê se, yanî mektebê girdî wendê se, badê lîse amê mektebî wendê se, uca de bîyê fikrê ci degiş bîyo. Qandê coya gerek tîya de sûcê Kurda tenya nê, îmalkarlixê Tirka jî bîya, ê Kurdo jî bîya, ama temelê de ney gawirî. Temel de ney siyonîzmî, siyonîstî, temel de înan şeytan o. Huma razî bi Seyda. Ez wazen zûn ma Zazakî ser de ma yo binê qise bikir. Zûn ma Zazakî raşta sa beno vîn. Çunkî ma beyntarê xwu de zî qal nêkên, vîr ma, qic ma qal nêkên. O min marîfet, Milli Eğitim Bakanlığı ders Zazakî û Kurmancî don vîcnayîş, mekteb min ortaokul id, mekteb wertî d, 6 milyon nêm talebe, öğrenci est. Zazakî, ayek Zazakî vîcnên sadece 8000. 8000. 8000. Yanî, evet, 8000. Yanî 6 milyon nêm ra 8000 sadece Zazakî, o Kurmancî 50000. Yanî mun 6 milyon nêm ra 50000. O ma zûnik, yanî mun yine 6 milyon nêm ra en azından 4 milyon Kurd û Zazay. Yanî 4 milyon biz, 3 milyon biz, sadece 50000 vijnay. O UNESCO aw rapor, par yo rapor şawitib, aw rapor de vatên 19 tenê zûn ha bên vîn, Zazakî en vernît. Û aye ra zûn ma reşta ben vîn. Seyda Mela Tehsîn, ma se bikir zûn ma wa ma vîr mib. Hema zûn ma ben vîn. Eke ma qal nêke nêke, ma awok zûna ma zayê ken xwu vîr. Zaman zaman ma ara ara ma qal bikir, ina re, yanî ma zûn ma nişteyê çin, wendeyê çin, ça aqil ma hêş ma min se, o vernî da min. Ma qal nêke, ew iz ma vîra şû. Ma se bikir, ma zon xwu ra, xwu vîra mekir. Kerem ki Selim. Ki aslında zon, yanî Zazakî bena, Tirkî bena, Kurmuncî bena, Kirdasî bena, Erebî bena, ferq nîken. Zon yo ayet Allay o. Yanî wexto yo zon bi vîn se, yo ayet Allay kewnî, yo ayet Allay bîyo kêm aslında. Yanî zon, Allah Qur'on id von, zon şima delaletîye sêr wehdanîyet, sêr pîltîye, sêr yotentîye Allay ken. Zon yo nîmetêko pîl. Belê. Yanî Allahu Teala Qur'anî Kerîm id wexto arê Adem aleyhîsselam û meleketun id yo muhawere viraşt, Allah Qur'on id von, Adem von ma numê çend çun ci da musnayîş, ci da zunayîş. Yanî wexto Adem aleyhîsselam berstîyê yî, pîltîyê yî, girtîyê yî pê zon ra omî zunayîş. Ay ra zon yo nîmetkêko nîmetun Allay ra wo. Gereka kî wahir ci vêş. Ina zî yo heqîqet a, dewlet wexto dest xwu zunun ra kaş kir se veya yo zon yo bina biyar vernî, berz vernî, değer bid yo zon, ay zonun bînun iz, heta çend serî ke ra ver aslında varlığê Kirdun û Zazun Türkiye d îxtîlaflî v. Yanî mun Tirkun id qebul numên kerdiş. Belê. Yanî Tirkun vatên daha yanî çi, yanî xelq Tirk ez nimuna, yanî devlet olarak devlet Kirdîz, Zazêz qebul nîkerdin. Yanî varlığê yin qebul nîkerd. Zon yin ra dest verad. Yanî zon zaf önemli elbette ama yanî Kirdun Kird olarak qebul nîkerdin. Zazun Zazê olarak qebul nîkerdin. Yanî zon dima yen mêdon. Here vercê ti gereka Zazun qebul bikir ki ti zon yin qebul bikir. Belê. Ti Zazun qebul bikir ki ti urf adet yin qebul bikir. Ti Zazun gereka qebul bikir ki ti vaj Zazê êst. Zazê zî yo irq. Ti ine qebul bikir ki ti zon yin yo değer bi ci, ti zon yin qebul bikir, ti yo qîmet bi ci. Ay dîn, tabî mektebun id wexto sadece Tirkî revaç div, sadece zon wendiş Tirkî veya başka yonê zon ferq nîken. Yanî mesela diyelim ki Kurmuncî veya Erebî, Erebî qismen memleket ma d mesela vîn nîbî. Evet. Hatta yo qisim mallê ma Kurmuncun û Zazun belkî Erebun ra daha ziyad Erebî zon. Evet. Yanî tabî zon Erebî, zon Qur'un ma o, zon dîn ma o. O ayrı yo mesela. Yanî a mesela Ma mun ina mesela mekir. Ama Zazakî zî gereka ma kî xud, mektebunid, yanî pê înkara ço niresen cêk. Mesela malum Sêde o, Sêda daha hol zun. Ta ruejgo cumhurîyet umo viraştiş Tirkîyed, heta êr medresun mad Zazakîz, Kurmuncîz ders umên dayîş çê dewlet vila nîbî. Yanî in têrs dewletiz aslında cê yi çin o, heqîqetid. Hani Tirk von ya, realitede yeri yok. Raşta zî o qido. Yanî doğud, medresun mad, zon Zazakî, zon dersiv. Zon Kurmuncî, zon dersiv. Çê dewlet vila nîbî, çê dewlet ra nîşîya. Yanî dewletê Tirkîye maalesef ruej vêr ra heta êr viraştê yê têrs ser o. Yo têrs în est. Yo kêna sarê xu gena, vun aha dewletê ma şîyar ra. Yo merdim Kurmuncî yo kelîma vun, aha dewletê ma şîyar ra. Halen meclîs mad, meclîs Tirkîyed, Zazakî û Kurmuncî X dil diye kayıtlara geçmiş ben. X dil. Yanî qoldê Tirkon zungo nîyen zuneyîş. Zungo ço nizun. Ya ina yo eyb kêko zaf pîl a. Zun madem kî ayet, ayetun Allay ra yo ayet, o qidi ti çi qidi in zun, hani zun kêko meçhul, ço nizun, yanî ma yo bina yarî bikir, zun mîrçikon diye ti unîyen tira. Eyb kêko zaf pîl. Madem kî biratî, madem kî ma wazên aştî, madem kî ma wazên ma pêr bireyv, ma wazên huzur biv, o zaman in înkar ra gereka vercê dewlet tira dûr kur. Belê. Yanî mektebun zun Zazun, mesela cogo Zazê tê zîyede, zun Zazun sadece bi tercîh iz nêv, bi mecburîv. Yanî dewlet pê inê ra şîyena rast se, dewletê şima o zaman zê Quranî Kerîm von ya, Beytul Enkebut ra yo ferq yê çin o. Yanî ina dewletê şima pê yo kênek sarê xu gena, pê aye şîyena we, yo genc êrdîş verden pê aye şîyena we, yo merdim kênekê xud, laj xud, cinîyê xud, babî xud Zazakî qisey ken, Kurmuncî xebêr dun, pê enê şîyena we se, zaten weşunayî wa, xeberê şima tira çin a. Yanî malum şima, yanî aslında na mesela şu anda hani Türkiye'de ha xebêr, yanî ma ser xebêr dun, in süreç ke go îke dewlet dest kerd pê, îşte vun ma in duşmentî arê ma ra werat ma berz kir. Ay ra kê hend qayîl nîyo ina darb tîşon, ina darb tî sera bid, ma qayîl nî. Yoksa gerçekten zaf çî est gereka biyerî vatiş. Belê. Ama ma vun madem kî darb germin a, madem kî ina darb, evet, darbê ma pêrun a, her kes tira zarar dîyo. Ma qayîl tira bixelis. Belê. Ma qayîl in fitne huna, ma ay ra qayîl nî zîyed inê ser xebêr bid. Yoksa ma anê zun, mehkemet yo cînek qij xud veya hakimid yo kelîma Kurmuncî vat diye ceza da. Belê. Ya eyb kêko zaf pîl halen meclîs mad, yo milletvekî heqlî veya heqsiz hiç önemli nîyo. Yo kelîma Kurmuncî, mesela silum dun Kurmuncun bi zun xu ra, halen ti meclîs tutanağıd, zapt meclîsid, halen X dil diye wexto ti vîyarn se, demek ki îta raşta yo meselekêka zaf pîl esta. Ama digel inê ra gereka ma Zazê veya Kurmunc veya Ereb, yanî îta ma ırkçılığı nîkên. Resûlî Ekrem aleyhîsselatu vesselam von, o merdim yego mucadele ırkçîtî bikir, semêd irq xwu ra bîyer kiştiş se haqsiz cad, yanî yo dawa wertid çinyev, cahîlîye mergî ser umo merdiş, merd vun Resûlî Ekrem aleyhîsselatu wesselam. Bî murdar tabîr cadiv se. Yanî ma zon xwu elbette ma wazên mektebun diz. Yanî sadece bi tercîh însununa nîyev. Halen zaf cad, zaf conid, memleket mad, qij ma şermayên Zazakî dersa bi kêfîyê yin ra bîyer dîyayîş şermayên tercîh bikir ya. Belê. In yo eyb kêko pîl, gereka Tirkîye vercê in eyb pîl ra bixelis, in eyb pîl ra dûr kur. Ya vinderê însun Allay wexto viraşt çê numi şima ra niva ez în merdim Zaza viraz, ez în merdim Kurmunc olarak viraz, çê numi şima ra nipersa. Yanî haşa Cenab-ı Haq xeta ke şima kên duz. Vinderê însun wa xur zon xu xebêr bid, wa pê zon xu ra binus, wa pê zon xu ra bon. O ma şu anda ma ponc heb kelîme ma Zazakî se mutlaka yo kelîma Tirkîz ma kelîme. Belê. Yanî in yo eyb kêko pîl, wext Resûlî Ekrem aleyhîsselatu wesselam veda xutbesîd, Resûlî Ekrem aleyhîsselatu wesselam Ebu Şah yen vun cîr xutbe bi zon yi ra binusên bidên ci wa ber. Allah, Resûl Allah 1500 serrî kî ra ver umo şîyo, şima 1500 ser hon Resûlî Ekrem ra zaf zaf tepîya hon yê. Ma halen in zon wa xebêr bid, îşte üniter devlet yapısı zarar yen, ya zarar yen se, zarar ma dî yanî mesela, malli ma Zazon, malli Kurmuncon, hatta Erebî ders dun ya, ma kitabun Erebî onên medresun id, çê yo zarar iz nîvirazyo. Hatta wa yo araştırma bikir, feqingo medresa di wend, tahsîl diyo, yanî hanî yo dersa Îslamî gureta se medreson mad, wa yo behs bikir, wa yo xebat bikir, vînên înun bikir, belkî 100 tenun ra yo merdim medresa mun PKK nikot. Belê xura, Seyda, aye ra, yanî PKK wexto bajarun mad, welat mad meyca, en vernî vatî ma înî medresu werte ra hawan, çunkî înî medresey hetonuk bî, nê nêverdon ma ço hawan ku. Aynen, yanî mektebun devlet ra merdimîn vejîyê. Belê. Veya aca ra merdim guret. Tabi elbette epey xetê bî, yanî şu anda îngo honî devlet îdarî kên yîz von, zamon vêrid ma xeta ke, ina mesela ma tî sera da, ina mesela ma resna îta, inê zî von. Ama yen zunayîş ki xetun xu ra halen yo qisim înson ders nîgen. Ay ra zon Zazakî, zon Zazakî ben, Kurmuncî ben, Erebî ben. Eger êr memleket ma zon Erebî ben kêm se, qij Erebon Erebî nişkên xeber bid se, mektebun ina ders nîgên se, iniz yo eyb pîl. Belê. Mesela Laz, Laz zon xu nişkên xeber bid êr mektebun id. Hatta yo qij Lazun Lazkî nizon. Belê. Hatta wext eskerê, enîşê esker mi vatên qê Laz iz Tirk. Halbukî zon yin ayrî yo. Belê. Ayrî yo zon yin est. Wexto di Laz yo cad xeber bid, yo kelîma tek ti tira fom nîkên. Ama zon mîyerikun ma dest a guret. Erebun zon yin ma dest a guret. Kurmuncun zon yin ma dest a guret. Zazun, îke hela bîn şima va UNESCO yo rapuer kerd vila. O rapuer xud nuşt. En zîyed zon gego şu anda honî bên vîn, diyên wera mun millet ra Zazakî ya. Zazê sayîn, yanî ededîn zaf kêm iz nîyo. Ama Wexto şima Zazakî çîko ko eyb. Yanî şu anda mu milletê ma diz, ti êr mesela şîye bîya Pali yo Tazayî, şarî ma Pali Zazakî xebêr nidon. Ti tê Zazakî xebêr don û Tirkî cewab don tu. Belê. Yanî çinê ra, çünkü yo ezikmişlik halî yin est, yo şermizarî est, sankî Zazakî ti xebêr da yo eyb. Belê. Wext Osmanlîyon id, malum sêde o, sêda daha rind zon, zon Farisî, zon sarayî. Yanî Tirk êr vun ya, munewwer însunun Farisî xebêr dên. Ama êr aslında yanî Türkiye belkî rojêk nasîb biv in dersdeyiş go Türkiye, eğitim go honî Türkiye est, nuqsunî yiz belkî rojêk ma xeber don înşallah. Înşallah. Gerçekten de epey epey nuqsunî, sadece zon id nî. Wellahî dîn ma şi, urf adet ma şi. Yanî mesela îke vercê wexto yo extîyar ûmên, însun vera wiriştên we pay. Îke buabî yen zerre qijî vera niwirzen we. Belê. Ona bîya sêda. Maalesef. Sêda Homay razî, Meme Sêda, Sêda Cemal, Meme Cemal, ez wazen, tabî, Tahsîn Hoca va, aw het ra ona ya, yanî dewlet heta êr zulm ke pê zulm ra, mesela malim imên, öğretmen imên do, dew, min dew nêverdan ma umbazun xu ra, ma may pê xu ra Zazakî qal bikir. Wera pê ona hîn cê bira, ma nişên, ma enke, yanî zaf tun milet inke wazena zun may xu ra, dadê xu ra qal bikir, lakin hîn nêzun. Aya ez esta, aya yew mahcubê, yew eyb esta. Hema ke mesela Îstanbul diz bî, Diyarbakır diz zaf zaf ray ray ma dî. Ay Türkiye ke Almanya de ayê diz, ayên diz est. Mesela Reîsik Cumhur Erdoğan tim vun vun, yanî zun may şima sey şit may şima şimar helal zun dadê şima. Ay Türkiye ke Almanya de yiz zun dadîya xu ser, maya xu ser qal kên. Ay Sûriyeyicêk savaş ra, herb ra erzî mi Îstanbul. Mesela şun mekteb lîrên Tirkî qal ke, ke nêzon inî Ereb. O ke hem gege onîyen ma pî xu ni daha qal kên, yanî Erebçe qal kên. Ma xu terk kerd. Yanî ma hem kê xu Zazakî, hem bajar xu, her ca ma Zazakî terk kerd. Yanî îta binê qusur ma çin sêda. Ti vin se, kerem ki sêda. Tabî. Ez verdê hemî çî ney vajî. Zazakî di nameyê ci estê. Jew Dimilî, jew jî Zazakî. Asil o ez pey zana, asil nameyê ci Dimilî yo. Yanî eminî ra nê wextê Selçuklîya, wextê paytextê de înan de ziwanê saray de înan Zazakî bîyo. Sebeb Zazay hem durusî ci rê davranmiş bîyê. Yanî milet tebera, a miletek tebera yena, ê vajê nê Fars î, ya Erebî ya Tirkî. Hone nê ziwana zanê û yenê. Lafin Dimlî her kes nêzano. Qandê coya ê wezîr mezîrê saray de Dimlî bîyê, yanî Zazay bîyê ke ê xo mîyan Zazay wexta çîyê vajê wa şarê teberî nêzano ê pêrê savanê şeklinde. Yanî no jeng zî ma vajim tespîtê no, emin nîyo. Ê didin, mesela, bo şima anka Dimlî vanê, yanî ez hebe fehm kena. Daha doğrusu pêrko jî fehm kena. Belkî nêzan zê şima vajî ama fehm kena. Ama qeçê ma fehm nêkenê, şima fehm nêkenê. Ma hendo gi pêra abirîyayê, pêra bîyê lete letey, ma jî pê nêzanê. Yanî ziwanê pê ma jî nêzanê. Heta dewê ma, ma kinara, dewda ma kinara dewna bîbî, jûna dew bî. Ê amê se, îna senî çî ama di kelîme vatê, ma zana ke dewijê ma nîyê. Tu tirkî vanê şiwer. Yanî vatena îna pê nêtepişte. Qandê cuya, ez eminê jî vajî, ma vajim, mîzahê jî bikerî. Yanî ez wexta şîya Kirdasîya mîyan ez îmam bîya, qeçan xo yê mi key de dimlî qisey kerde. Qeçê mi nika hîrê ziwanî bi xo zanê. Yanî nêşî özel mekteb de cayê dersê nêgirota. Kirdasî dew, yanî milet mîyan musay, tirkî mekteb musay û zazakî jî ma key de musay. Yanî min hûmarda înan ma qisey kerdî se, doğal olarak bîyene. Ve însan jewna jî ma ney jî vajim. Yanî Allah esto, gerek heqî kes gerek biyaro zikir kerdin. Yanî verdê Tayyîbîna ziwanê Kirdasî dimlî, ya emin bi, yanî cayê to nêşayê eye bas bikerî. Çunkî tirkî vanê yasax bi. Yanî mesela, hem ca de to nêşayê qisey bikerî. Mesela, serra 2001î de, maya mi, ez cezawî de bîya, maya mi amê pêrsê mi bikero, qardîyan tey ame, va ti tirkî nêzana se, ti do qisey nêkerê. Û zê çîyo zê telefonana ma gerek pê qisey bikerdê. Nêverda, va ti do em nîyerê, eminî vero, taqa vero, arê ma tabî cam esto, vengê ma jî nêşno. Maya mi destê xo na hewada, va oğlum qurban işte falan. Da piro şî yanî. Anka ewro mesela, TRT Kurdî televîzyon esto yanî. Yanî dewlet bi xo, yanî ê dewlet o mesela. Radyo, televîzyonê dewlet ewro Kirdasî vano. Mekteban de hebê Kirdasî vijyayê. Feqet yanî na saete tepîya gerek ma jî sûcî hebê xo de bivînî. Yanî ma yê qeçkan de xo de dimlî qisey nêkenê. Ma û pêrdê xo de ma dimlî qisey nêkenê. Şî memleket cayê dimlî qisey nêkenê. Yanî ma dimlî qisey bikerê, hebê de vajê, ha, nê dewijê, nê çîyê nêzanê. Halbukî çend ziwanî ti bizanê daha rind o. Mesela Salih Begê Hanî wexta kenê îdam kero, hakim ci ra pêrs keno. Vano to çi çî wendo? Vano mi wendo îşte. Îlmî, nê îlmî wendê. Vano ti çend ziwanî zano? Vano ez 12 ziwanî zano, 12 ziwanî zano. Senî yanî? Vano, senî ez vano îşte ez nîne zano. Û amoreno, dimlî, kirdasî, tirkî, farisî, îngilîzî û erebî, ziwanê rûsa û ê ermenîya, welhasil amoreno. Yanî ziwanî bol zanayîş, çend ziwanî bol bizanê, însan hend beno, perê kesî benê bolî. Yanî însano tek ziwanî bizano, zi jew pere. Emser par ma şî umre de, şî hec ma uca bî. Jewî ame kirdasî mi ra pers kê, va, "Hocam, ma do nê, no do senî bo? Ez kena ana bikerî, îşte umrê mi do senî bo?" Mi ci rê kirdasî va. Bado jewna ame mi ci rê dimlî va. Jewna ame Gümüşhane ra jew ma di bi, mi ci rê tirkî va. Otel jew ame, erebê ame va, "Şima roşenê se şima rê çay biyarî." Mi va, "Nê, Allah razî bo." Mi erebî ci rê va, mi va, "Nê, Allah razî bo, ma kenê şirê umre bikerê, ma bado amê semkî." Mi dî jûya tirkî ronişt bêrma û da xo ro. Ez ecêb menda. Mi va, "Ecêb xeyr o?" Ya va, "Lo bo ya." Va, "Ne ma be, ne halê ma bo." Va, "Ma ziwanê jû tenya zanê." Va, "O jî bê dewda ma cayê parey nêkeno." Ma vanê Tirkîye de hemca de parey keno, va, "Nê, nê." Va, "Bê dewda ma, wellahî no ziwanê ma çîya parey nêkeno." Gelo va, "Ma xo cayê bûn." Êrdîşa pa va, yaşlîyeno, serrê ci di qatê min ê, va xo rê dimlî jî qisey keno, kirdasî qisey keno, erebî qisey keno, tirkî qisey keno. Yanî ey jî fehm kê, yanî heqîqeten o jî, heqîqeten o. Wexta ke çend ziwanî bizano se hend rind o. Tena ziwanê dimlîya, zazakî, ewro ma vajê ke, mesela ma vajim şerqî de, Tirkîye de bibo, bêro aşkera bo, di cayan de gerek ma ser o vinderê. En az Kitabê, di kitabî ma em kerî. Ju medresan de ya kitabê siftîyayîn. Mesela zê Ehmedê Xanê Nûbihara Biçûkay de kirdasî yaz kerde. Ju danî ju dimlî kes yaz kerd. Îşte mewlidê do dimlî estê ama tayn î. Mewlidê dimlî. Ondan sonra ew mekteban jî mesela amorden, reqemanê amorden pêro kes dimlî vajo se. Û ney jî televîzyon de jî programan de mesela çend roja ra finê ve çend meng ra finê falan tarîx de falan emin de falan roj falan saet de do dimlî bivajo diye dîqetê însana banco. Nê televîzyonê ke tirkî û kurdî û erebî dîne kenê înan de û xefîften xefîften yanî îmkan bibo, mecmuayê de zazakî însan verî şeş menga ra jû bivijyo. Bado kes bone hebê emine ci esto se, yanî talebê ci esto se, mileta ke waştana ci esta se, însan hîrê menga ra finê, bado jî meng ra finê mecmuayê de hinî vejo. Mesela Hesanikê Dimlî, Vatena Dimlî, Imrîyaneya Dimlîya, Imbazaya Dimlîya û çîyê mesela mîzahîyê ci, şeno ney hena meqsed kes hena bikero ke toplum, dîqetê toplumî banco. Toplumî mîyan de en verî jî dîqetê qeçanê ma banco. Mesela ma qapî rê vanê kêber. Ez nika qeçanê xo rê vajî kêber, ê vajî baba o çiçî yo? Mesela pencera rê ma vanê teqa. Ma vanê teqa, yanî ma nika ji wer qeçe rê vajî teqa, vajî baba çiçî teqya? Top teqyeno, çiçî teqya? Yanî ma jî ziwanê xo ma hebî kerdo binî. Gama binî weş tarîf kî. Tena mesela ziwanî degil ke haşa Allah yanlış kerdo. Fina ma jî siparîşê nêdawo. Yanî mi nêvato ya Rebî, mektub nêreşta cayê mi nêvato ez wa ma û pîyê mi dimlî bo. Zaza, wa Zaza bo. Memleketê mi filan ca bo. Nê fitrat de bê vatenda însanî, bê waştenda însanî, nê kewnî yê yanî Xudayî ma vanê, ma dimlî vanê Xudayî yanî xo ra Allah ra no ena virazîyeno. Qandê cû însan bi ziwana beno zengîn, ama ziwan sebebê girdeyda însanî, rindeyda însanî nîyo. Sadece wasitayê însanî yo. De îca na mesela jew qewmê çiçî beno wa bibo. Hesen el-Bena 10 teney wasîyetî ci keno, wasîyetî beno, memleketo şima yê uca de. Evet, memleketo şima yê pey de. Evet, memleket vono nê çî, nê çî gere merdimê dawetçî de bo, merdimo ke şiro îslamete dawet bikero se, nîna ra jew jî ziwan, vono hem ziwan jî, şima şinê kamcî dew, kamcî mesela ma vajim eşîre, kamcî qabîle mîyan, o ziwanê îne û mîmîkê îne çiçî yo se, şima ey jî vajê, yanî hetanî ey jî dîqet bikerê ki wa nêvajê no teber ra amo, wa vajê no ma ra. Belê. Ziwan Allahu Teala bi biralixeya, bi rindeya, bi ehlaq do weş a, bi qelb do selîm a, bi îbadet û taatê Allah ya û Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Vatena Allah û wasîyetê Pêxember aleyhîsselatu wesselam, sunetê ci, nê di çî ma rê veredayê. Ma wata nîna perrin, ma nîna bitepşê se, ma do ezîzî bê. Ma wata destê nîna veradê se, ma benê rezîl. Çunkî Allahu Teala vono gawirî pêro benê jewî, gerek qarşîyê îna muslumanî jew bê. Eger şima jewî nêbê se, tekun fitnetun fil ardi ve fesadun kebîr. Ca de jî vano, "Ve men a'rada an zikrî fe inne lehu maîşeten denka." Yanî kam vatenda Allay ra dûrî kewo se, o eminê îna ya heyatê îna beno xirabey tey bena bol. Bi xo bena bol. Belê. Yanî ma bi Quran û bi Îslam ya pay vindenê. Quran û Îslam ma desta veradê se, ne Kurdî şenê Tirkan bazey bikerê, ne Tirkî şenê Kurdan bazey bikerê. Ha, dena fin no qaîdê de însanî hona esto. Ti kotî de gerek ortak kimlikê de ma o ke mabeyndê kesî de her kes qebul bikero, gerek o bibo. Yanî ma vajim çiçî? Ma ney rê vanê azmîn. Yanî emine do quwetê do, emine do qîmetê de ma o en cor çiçî yo? Şemsîya ma ya corîn çiçî bo? Bîn de binden beno. Mesela ewro şemsîya en gird ê Îslamî gere ummet bo û Îslam bo. Wexta ma ummet û Îslamî vera de se, Kurdî vanê ma do bibê, Tirkî vanê ma do bibê, belkî Dimilî meşt vanê ma do bibê, Îngilîz vanê ma do bibê. Ha, de, no wexta ke a pencera ci ya, ma vajim a teqa ci ya û kêberê ci yê corînî, ê banê ci yê corînî, azmînê ci, a şemsîya ci ti xirab bikerê se, cêrd milet bi xo kuna ra, ra pê. Qandê coya gerek eminê ma û mabeyndê ma, ma kes ne Tirk bişo red bikero, ne Kurd bişo red bikero, ne Dimilî bişo red bikero, ne Ereb bişo red bikero, ne Ecem bişo red bikero. Hon wexta mesela sorunê ma mîyan de meseleyê Kurd û Tirk û Ereb û Ecemî çinê bi, wexta sorunê ma, yanî namê ma Îslam bi, ma bi ummet olarak ma pê silasnayê, wexta sorunê ma çinê bi. Senî ummet hewa dê, nê con Tirkîya mi kên, ono CHP, Cumhuriyet Halk Partisi partî olarak nê, ê mileta ke rey dana îna nê. No zîhnîyetê îna alema Îslamî pêro kerdî tîr vîrî, pêro kerdî lete lete yê pêra. Belê. Allahu Teala bo ku birateya muslimana en zamano de kilm de vînayîşê ci nasibê ma kero. Humay razî bi Seyda, berxudar bi, şewa şima xeyrî ba, Seyda Mela Cemal Çınar. Tahsin Hocam, Humay razî bi. Şewa şima xeyrî ba, Allah razî bo. Tamam. Sohbetê de weş viraştî. Mi Seyda rê bol îstîfade ke, Allah razî bo. Gerçekten de heqîqeten çîyo de weş virazîya. Tabî ma heta nika Dimilî qisey nêkerdê, fina siftî ya, hebekê ma lukmîya yanî ma, hebekê ma hanî mutlaqa kes tey vindeno, ke nêşeno tam vajo. Allah şima ra razî bo, şewa şima xeyr bo. Humay razî bo, şewa şima xeyr ba. Gelê temaşekerdoxê ma, ma hîrê meselu ser, dehkero ser, di meymanê xo ser, Qala Reş ra ina hefte ma şima ard şima ver, ino bernameyê xo d, ma va ma hîrê meselu ser, dehkero ser qal kerd. En vercîyo ma tertelê Gazze ser, we dima fesih PKK ser û we dima zon ma Zazakî ser ma qal kerd, ma qisê kerd. Ma hîne mêmanên xo ra, Mela Tahsin Kazan ra, Mela Cemal ra zaf zaf teşekur kên. Mi wa berxudarî, Humay razî bi. Şiway ma, şiwa şima, şiway ma pêrin xeyr ba. Berxudarî, Humay razî bi. Şima jî berxudar be, Allah razî bo.